zoo na, peb los nag hmo, peb los pub nram Koom Thej los rau pem Khaum Qhob no na. Peb twb los txog rau Khaum Qhob no lawm ces peb los txog ntawm ntug kev no lawm, tab tom ua tab laj nav ntawm ntug kev no ces peb yuav mus ncig tab laj yuav khoom na. Hnub no kuv rov qab los txog ntawm Thaib teb no, peb peb viv ncaus peb yuav mus yos tab laj nyob rau ntawm qhov no yog Khaum Qhob los, Khaum Qhob Phetchabun na. Nej nrog peb mus, peb lom zem heev li os. Los nej mus dab tsi? Tab laj nab na. Los sib tuav tes sib hlub sib pab, es tsis txhob caij koj pab kuv pab, los sib koom siab sib pab txhawb nqa, kom peb vam meej zoo phab txhua yam. Los sib tuav tes sib hlub sib txhawb, es tsis txhob caij koj pab kuv pab, peb sib hlub hmov phooj ywg sawv daws. Cov hlau no yog ib rab pes tsawg na. Xav nqa pais ua teb. Es cov no ua li no, es cov no ua li no los? Ua cas ho ua li no? Lawv ua li no na niam tais. Lawv ua li no ces thaum twg muaj tej qho ces tib ncaws. Es thaum yus ua teb, yus ho ua no, ho txawv ua no yog dab tsi na? Kuv qhia koj, tsab no no ces yog nws muaj nws ib yam ua lawm, tsab no no ces nws muaj nws ib yam ua lawm no. Ces nyias ua nyias, ces kuv li kuv txoj sab niag maum ces kuv lem lem ces kuv siv cov no. Koj siv tsis tau cov no, koj siv cov no ces kuv siv cov no, kuv no ces yuav ncaws koj. Ua lawv ua rau tus maum thiab. Ua maum, ua tsis muaj maum. Yog. Thaum ub mas tsis muaj maum lauj. Zoo nkauj npaum cas los zoo nkauj npaum cas los hauv hnab kab paus yuav tsum muaj ib lub tshuaj nyiaj tswb ho. Koj puas yuav na? Zoo nkauj npaum twg los yuav tsum muaj ib lub tshuaj nyiaj tswb na, qhia rau nej os. Yog no es. Zoo kav liam mas, peb zoo nkauj npaum cas peb mam muab kiag peb lub tshuaj nyiaj tswb ntsaws hauv kab paus no xwb os. Kuv qhia nej, txawm yus zoo npaum li cas los lub tshuaj nyiaj tswb yuav tsum nyob lub kab paus thiaj li. Cas los muaj lub tshuaj nyiaj tswb thiab ob rab koob. Peb mas ntshe no cov no, cov no txawm tshiab tshiab los ua tshiab. No cov no yog. อันนี้โล 30 Ces yuav cov no xwb, yuav cov mos mos no xwb mos. Lub xwb, no suab xav tsis sawv. Los nej puas noj taub ntawd? Yog, peb noj taub. Lub loj loj ntawd peb tsis tau chaw rau yom. Lawv twb muab txhoov ne. Saib pem puas qab. Niam tais, nej yuav lub taub no los? Nej yuav ib sab os. Kuv hais tias, kuv aus es kuv mam them nyiaj nej, kuv aus tag nrho ib lub, aus lub sab tod. พี่คะ เอาเงินคืนให้เขา พี่จะจ่าย Yuav rau nej noj. Noj taub es thiaj li paub tias yus yog Hmoob es yuav taub rau nej coj mus ua hmo nawb. 140 los. ขอบคุณค่ะ ชอบค่ะ ค่ะ Yuav do no ne. Koj coj Zaub Paj mus ua tsi no? Zaub Paj mus ua zaub laj ne. Cov no dab tsi os? Cov kuv siv tshaj plaws. Los ces koj kuj muab. Yuav do thiab, yuav do. Yuav do. Es tseem yuav nqaij yuav ub no los na. Neb muag cov no xwb los? Puas tau muag thiab na? Tau thiab los? Wb muag tas tsuas qhov no xwb los? Ces coj mus noj no puas yog? Muag tas no ces pais tsev os. Tas no xwb puas yog? Koj puas xav hais tias kheev lam koj muag tag nrho tam sim no? Kuv pab koj yuav. Maum tag nrho. Ua tsaug os. Koom plaub txog tsib ces yog no tsib koom puav ob puas tag nrho cov no. Yuav tag nrho koj thiaj laib pais tsev. Ua cas koj tseem luv nqi rau kuv thiab? Yog tiag tiag puas tshab? Tiag tiag los, tiag tiag ces tsib koom ces yog 225. Ces koj muab ua pov tseg rau kuv. Ok. Ces kuv muab 300 koj. Es rau qhov tias koj tseem siab tseem zoo tshaj kuv thiab ne. Koj twb khwv khwv los koj tseem luv nqi rau kuv thiab ne. Kuv muab pub koj. Nyob tim, nws puas noj na? Nws กินไหมพี่ เอาให้ จ่ายหมดละ Tsis los, tsis cas. พี่ข้าวกินไหม เอาไหม เอาให้ Peb puas noj tas mas. Koj puas xav nqa qhov rov qab mus noj los? Ok, ua tsaug. Es yuav nqaij no pais noj mus. Nqaij qhuav. Nqaij nyuj, nqaij nyuj pais hau. เอาเนื้อค่ะ เอาเนื้อให้ผมครึ่งโลครับ เอาครึ่งโล ครึ่งโล เอาหมดเลยก็ได้ Ok, hau lawm. หวานไหมพี่ หวานครับ ผมกินทุกลูกเลยครับ อ๋อ เลือกได้เลยครับ ไม่รู้อะ เลือกตัวหวานๆให้พี่เลย โลเท่าไหร่คะ ต้องเลือกตัวหวานๆนะ จ้ะ ได้เลยครับ Nws mas xaiv. ตัวไหนครับ ตัวไหนครับ ไม่อ่อนครับ กำลังกินเลยครับ ต้องดมเนาะ Lawv paub hnia, lawv hnia tias lub twg thiaj qab zib. Hauv los? Tsis paub, tsis paub. ลูกนี้เนาะ Cov koj ho mus ntxias lub es muaj cov ntsuab ntsuab no twb lwm ne, cov no. Tsis lub koj lwj muam. ไม่ช้ำครับ ไม่เป็นไร เอาอีกไหม พอเนาะ ได้เลยครับ เท่าไหร่คะ 60 บาทครับ 20 ขายถูกครับ ขายถูก ขายถูกครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ มาจากไหนกันครับ มาจากสหรัฐค่ะ โอ้ มาไกลเนาะ ไกล มีแต่สวยๆ เลยแบบสหรัฐ อ๋อ สวยเหรอ คนนอกนะเนี่ย อ๋อ ขอบคุณค่ะ Ub, peb los txog ntawm no tas lub caij xyoo tas los thiab. Peb rov qab maub mus ua hmo noj dua li xyoo tas los. No peb tab tom mus ua hmo noj nram tais ua tsev dua na. Tab tom li hav na, tsheb mus tsis laib, peb nyob ko taw qhov no nrad. Tam no twb yuav tsaus ntuj na. Tam sim no niam tais Ntsuv tab tom de ntsis qos ntoo pem noj na. Niam tais Ntsuv de ntsis qos ntoo noj, cov ntsis qos ntoo no nws hlav ntev tawg paj yom. Ces nws muaj lub ntsis me me, yog thaum nyuam qhuav hlav mas lub ntsis tib ntau. Koj saib no, peb tseem de cov paj no. Cov paj ko coj mus hlab noj qab kawg yom. Cov paj no mas nws tseem muaj lub qab dua. De ntsis qos ntoo coj mus, koj coj mus hlab los? Coj mus hlab es xyaw kaus suab los kaus pos los. Ces coj los do. Thiab zaub paj thiab ntsis taub thaj thiab. Nej hu ua li cas ntawd? Ntsis taub thaj, taub thaib. Nej hu ua li ko muab do, nej hu li cas? Hu ib yam xwb. Thaib hu cas tab sis tus Nplog hu tias xub phav. Ces coj los ua mas qab kawg, qab tau laj laj siab na, lub me caij ntuj kub no no. Ua tsob qos ntoo no tuaj ntawm qab khav kiag. Ces muab ua xyaw hmoov laj os. Tseem muab ua xyaw hmoov laj thiab. Ntawm Thaib teb no los tseem tuaj ua mov noj thiab tuaj hau taub noj thiab os. Yus yog Hmoob lawm ces yus txog qhov twg los yus noj yus cov mov Hmoob li. Wb tuaj hau taub noj thiab wb tseem tuaj maub de ntsis qos ntoo thiab lawm ces peb noj li no. Tab tom hau taub tshuaj na. Lub taub, cov taub no, cov taub no yog ib co taub qav kawg. Cov taub no mas qab heev li os. Ces puag ta peb tuaj yuav ces cov niam tais Hmoob lawv noj taub thiab ces peb yuav peb muab ib sab rau lawv. Tsis yog tias peb tsis muaj ib lub taub lawm, lawv tias lawv noj ib sab ces tshuav ib sab ces peb yuav ces peb thiaj yuav peb muab ib sab rau lawv, peb noj ib sab. Leej noj ib qho thiaj qab. Noj ib qho thiaj qab na. Ces cov taub no qab qab, cov taub no qav kawg no na. Nyob tim peb mas nws tsis muaj cov taub qav kawg li no no na. Muaj taub txawv xwb tsis muaj thom. Cov du du thiab Meskas cov taub ntsuab. Ho cov no mas nws ho qab qab cuag cuag. Cov no lawv hais tias muaj muaj leeg qab cuag cuag tas yom. Cov no cuag cuag heev. Ces yus nyob teb chaws twg ces yus muab lub ko thiab los. Es kuv tseem, koj mus nqa ib lub phaj tuaj es khwb los cov no na no na. Tiam sis lawv tuav ib co qaub ntawd thiab os no. Ces yus laus laus lawm ces yus noj noj zaub tsuag ces yus nyob teb chaws twg los yus yeej tseem noj yus zaub tsuag li qub os. Noj noj zaub tsuag mas tsis muaj zaub tsuag mas noj tsis tag siab. Noj tsis tag siab li lawm ces yuav noj zaub tsuag thiab, yuav hau nqaij thiab. Hmo no peb noj kaus suab thiab ib pliag mas peb ua tau siav ces xyoo no ces nej nrog kuv mus qhov txhia qhov chaw mus noj mov xwb na xyoo no. Tsis muaj dab tsi ua ntau yam li, ces kawg li no xwb tsaus ntuj. Lawv nyob puag nram es hav zoov puag nram no xwb, ces Ces lawv lub tsev nyob deb deb zog, no yog niam tais Uab lub tsev os. Ces kuv los kuv kuj tsis txawj txhoov taub thiab. Tsis txawj txhoov taub thiab. Muab taub txiav ib ya tas mam ua li no thiab ces kuv los kuv kuj tsis txawj txhoov taub thiab. Ces yus ua li no yus mam ua ib qho zuj zus no ces kuj tsis keej. Yog tias cov es nej txawj txhoov taub ces nej muab daim taub ua ntev ntev na yom, ces nej mam coj los txhoov no, ho kuv ces kuv niag tsis txawj ces kuv muab taub txiav ib ya ib ya luv luv no ces kuv mam ua no lawm. Ces kuv muab cov hlwb taub no tshem kom ntau ntau pov tseg ib chim hau tau thiaj qab, yog tsis muab cov hlwb taub no tshem ntau ntau ces ib pliag yus ua tau ces muaj muaj cov taub mus ces kuv tsis txawj txhoov taub. Nej leej twg saib kuv nej txhob luag, rau qhov tias kuv ua ib nplai ib nplai taub no, kuv muab txhoov ntau ntau pov tseg. Txhoov ib daim ib daim taub no. Ces ua li no tiag. Ces ib pliag seb peb tau mov noj tsawg moo na, tam no twb yog, peb nyuam qhuav los txog ntawm Khej Me no. Tam no yog 7 moo tawm, 7 moo tawm puas yog? Ntawm Loj Lis los? Loj Lws los? Qhov no lub zos Loj Lws no na, tsis paub lab nws, Loj Lws Thaib teb no na. Ces kuv lub taub no mas, cov taub no kuv nyiam nyiam noj ces kuv muab hu tias taub qav kaws. Kuv muaj ib tug dab laug thiab ib tug nyab na, nyob rau pem Tsheej Mais mas kuv tus nyab ntawd yog Thaib mas txhua txhua zaus kuv los Thaib teb kuv mus xyuas nkawd mas nyab yeej pais yuav ib lub taub li no tos vim nyab tias lawv cov neeg Thaib mas lawv tsis paub noj li peb noj. Ces kuv hau taub tsuag ces txhua txhua xyoo ces kuv los ntsib nkawd ces kuv yuav tsum hau taub tsuag.